Чӑваш Енӗн патшалӑх символӗсем ҫинчен калакан закона 17 ҫул каялла йышӑннӑ. Уява халалласа паян республикӑри кашни хулапа районта тӗрлӗ мероприяти иртрӗ. Саккун тӑрӑх республикӑн гербӗ, ялавӗ тата гимнӗ пӗтӗм халӑх пуянлӑхӗ. Ҫак сӑваплӑ пурлӑха патшалӑх сыхлать. Пирӗншӗн кӑна мар, пӗтӗм чӑваш халӑхӗшӗн паллӑ ҫын. Ҫак символсем вӗсем пире малалла аталанса пырса малалла пурӑнма вӗрентсе пыракан символсем. Ҫавӑнпа йышӑннӑ вӗсене Чӑваш патшалӑх канашӗ. Сӑмах май, революциччен чӑвашсем Хусан кӗпернин гербӗпе усӑ курнӑ. Совет влаҫӗ туса хурсан пур документсенче те РСФСР символикине пичетлеме пуҫланӑ. Демонстрацисене хӗрлӗ ялавпа тухнӑ. Чӑваш Енӗн пӗрремӗш гербӗпе ялавне 1926 ҫулта йышӑннӑ. Тепӗр 12 ҫултан ялав ҫинчи наци эрешӗсене илнӗ, Чӑваш АССРӗ тесе ҫырнине ҫеҫ хӑварнӑ. 22 ҫул каялла вара Элли Юрьев художник республикӑн ҫӗнӗ гербӗпе ялавне туса хатӗрленӗ. Ҫавӑн чухнех Чӑваш Енӗн хӑйӗн гимнӗ пулмалли пирки калаҫма пуҫланӑ. Ятарлӑ конкурсра Илле Тукташ сӑввипе Герман Лебедев 1945 ҫулта ҫырнӑ юрӑ ҫӗнтернӗ. Олеся Русакова, Александр Петров, Республика.